Karlitang Mohon Teron alangli Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni adung Prilu pu arong amekar. Alangli pherangke keklem cheng penta thekar pu Karbi alam pen ketok alo alongsi non anta klemvoilang. Pachini ateng ke alangli National Press Day arni aphrang penta sugar akeso kelonglok ajok bangso amei along ta chetongdun un-edetlo. Laso pen nini anbak aphi menmen heart attack dokok amat Kheroni Model Hospital along an ponsi Hojai Ham Hospital along an refer ponlo. Hojai kele pen ventilation along paluchoklo, dak sitame nini anbak bisi akeme angthek longlo pusi ICU an vanthulo. ICU along penta keme angthek ketheklongsi cabin an pedoponthulo. Lapen cabin along kevan aningve porphai isi ra minute 30 apor malom ke puthot heart attack dothukok ajok menmen chevoijuilo. Alangli arong kachevoi ahut arta lake ningkan 50 lapen apiso asomar aphan bangso pirthe along che-o tekangsi alangli simlir apirthe along an damnangjuilo. High blood প্ৰেছাৰৰ ঔষধ খাই খাই অৱশেষত তেওঁৰ চুগাৰ হ'ল আৰু চুগাৰৰ ঔষধ খাই খাই তেওঁৰ গোটেই অৰ্গেনবিলাক বেয়া হৈ গ'ল বুলি আমি জানো। তেওঁৰ লিভাৰ বেয়া হৈছে, তেওঁৰ কিডনী বেয়া হৈছে, তেওঁৰ হাৰ্ট বেয়া হৈছে আৰু অৱশেষত তেওঁ হস্পিটেলত হোজাইৰ হেৰি আজমলৰ হস্পিটেলত এডমিট হৈছিলে আৰু তেওঁ ভেণ্টিলেশ্যনত যাওঁতে আমি সন্দেহ এটা প্ৰকাশ কৰিছিলোঁ যে তেওঁ হয়তো উভতি আহিব নোৱাৰিব, কিন্তু পৰৱৰ্তী সময়ত গম পালোঁ যে তেওঁ হেৰি ভেণ্টিলেশ্যনৰ পৰা ওলাই আহিলে। ভেণ্টিলেশ্যনৰ পৰা ওলাই আহি তেওঁ ICUত আহিলে। ICUৰ পৰা আকৌ ওলাই আহি জেনেৰেল কেবিনত আহিলে বুলি গম পাওঁ। তেতিয়া আমি ভাবিলোঁ যে তেওঁ আৰু বাচি Kheroni Live.